Acabamos de llegar a Marbella. Os voy a contar porque la he liado muy parda, ¿vale? Ya somos 100.000 en Instagram, máquinas. Si aún no me seguís, darme un follow. Soy Ya2 Fitness. Posteo historias todos los días de lo que como, mis rutinas. Ya sabéis, la salsa está segura. Estamos en un hotel aquí que acabamos de pillar. Está bastante salsa. ¿Cómo se llama? Barcelona, ¿no, mi amor? Bastante salsa de última hora. Porque el Pucci... ¿Qué ha pasado, mi amor? Cuéntalo tú. Él se le olvidaba que nos quedábamos un día más en Almería. Me quería ir de ese sitio, pero ya. Y veníamos en el camino y al mandarle mensaje a la señora... De la villa de Marbella, ¿no? Que nos... Check-in es mañana. Check-in es mañana. ¿Y qué hemos tenido? Ya íbamos a 2 horas a Marbella. ¿Chingada madre? Ay, mira la pobrecita que va a tener que dormir en un hotel hoy. De lujo. De lujo. Ay, pobrecita ella que mira, tiene que estar en este hotel hoy porque papi se ha olvidado de que hacía check-in mañana porque soy una merla andante, un desastre y así soy yo. Me he largado de un Airbnb que tenía pagado una noche más y yo me he ido un día antes. Eso es lo que hago. Así que nada, estábamos aquí, sigo con Rob y con Joe, están pillando otras 2 habitaciones y vamos a ir un poquito a la piscina ahora. Estamos destrozados de ayer, o sea, de hoy, de Dream Beach que he acabado hoy por la mañana y hemos dormido muy poco. Así que... Los espejos de los ascensores son la salsa. A ver ese purín, mi amor, despéjalo. Quita esa telita. No. Quita esa chingada, a ver. Ya. Circuito de papi. It feels good. How is the water? Cold? Mírame, grábame. Mira, eso es como cuando eres pequeño y dices, mira, papá. Quítate los... Mira, it's like when you're a kid and you're like, dad, look, I'll go to. Mira, Guys. Ya puedo parar de grabar, me puedo meter. No, you can't stop filming. I'm sorry, can I stop? I'm gone. You guys are hungry, man. Feels good to eat some vegetables. Es un buffet por 18 euros. Madre mía, me voy a poner las botas. ¿Puedes comer? De primero tenemos salmón, pork, pasta. Qué rico, mi amor. Segundo plato y yo no sé cuántos más van a venir, pero van a venir muchos. Salmoncito rico. Aquí, por lo menos finos. Eso es lo que pasa ya después de un festival que tienes que comer como un campeón, si no vas a perder peso. Chavales, ¿qué pasa? Pues después de la odisea, estuvimos quedándonos en un hotel porque la lié. Acabamos de llegar al Airbnb, una villa que hemos pillado con Joe y Rob. Esta es nuestra habitación. Nosotros nos pillamos la de la cama de matrimonio porque somos un matrimonio. Y tenemos aquí un baño, mucha salsa, duchita. Y tenemos aquí a Rob, Which is owned by Jan Olsen. So Jan, if you're watching tiene this, dos. we hope to see you there and hope you collab with us. aquí está Joe. Otra habitacioncica por aquí. Y a ver, tenemos aquí el salón. Mucha salsa por aquí.
No, aquí están limpiando la casa, así que aquí tenemos la cocina. Hola. Y lo más salsa de todo es esto. ¡Ay, que voy ahora mismo! Está ahí en salsa esto. Sí, estamos en el gym M13. Gracias por el trato, nos han dejado pasar aquí. Está mucha salsa. Vamos a hacer un poco de pecho. Estamos empezando con declinado, ¿vale? Vamos a meterle unas 4 series de 8 a 12 repeticiones. Vamos a por ello. En este ejercicio, un consejo importante cuando lo hagáis, cuando bajéis la barra, el brazo tiene que hacer 90 grados. Tiene que estar así, ¿vale? Ni muy cerrado ni muy abierto, para cuando bajéis 90 grados. Y siempre pecho arriba. Meterle salsa. 314, everybody here knows me. Segundo ejercicio, vamos a pasar un press plano pero en la máquina. Aquí me gusta ponerme la barra un poquito por encima del pezón, ¿vale? Y el pecho bien arriba, bien para afuera, ¿vale? Como tiramos para atrás, doblamos como los codos para adentro, ¿vale? Here knows me. I thought you knew. Man, I'm flossy, no lossy, stay bossy. She moaning, the morning. I flex like Marconi. I'm so Aquí trabajamos entre 8 y 12 repeticiones siempre. Bien de salsa ahí, a las tetitas. Máquinas, por aquí no se me grabó el audio. Estaba explicando cómo hacer aquí las aperturas. Siempre mantener los hombros abajo y hacia atrás, como veis aquí. Nunca dejar que los hombros suban para arriba, porque estoy usando los hombros así para abajo y para atrás para usar solo pecho. I got facts, no showing. The north side is snowing. That bitch I'm about to go with. The baseline, so canine. I'm talking like it's game time. My bitch still asks for playtime. I stay far from the daytime. I got no fucking time to take no shots at mans that say they on. Stay my ass up on that place I made from things I never won. Wish I knew ya, I don't know shit, I'm too high. I take a step on back and think about a bitch Uno de that mis leaves. ejercicios favoritos para darle al deltoide anterior. Intentar no balancearos mucho, y aunque cuando vayáis un poco pesado va a ser inevitable un poco de balanceo y no pasa nada, ¿eh? Pass on by the liquor. I take a shot, I'm too loud. This fake bitch took a pic and said I miss you, man, say quasa. What you say, nigga, move right out the way. Not today, I've been saying I don't ever fucking play. Fuchi, ¿qué haces ahí en la piscina? Uy, ¿estás solita? Espera que te acompaño. Por cierto, estas son muy salsa, tengo que decirlo, y bastante honestamente, que yo he sido siempre de Nike y estas son más cómodas que las de Nike. Os lo puedo asegurar. Si no me creéis, comprobarlo. Follow me, baby. Follow me. Sígueme. Ya te sigo, imagínate que me caiga con toda tu cámara. That would be hilarious. Me he traído mi churro desde Los Ángeles porque no puedo vivir sin él. Y como no sé nadar, pues tengo que tirarme con churrito. Keep de las sandals. Mira de ahí. No sé. No, es un poco locura Está saltar de ahí. muy- Sí, Está muy lejos. no me quiero matar. Tampoco. Estoy entrenando. Ya dale o me voy a tirar yo con toda mi cámara. Dale, boom, dale. Cuidado que no salpique, ¿eh? Vale. 1, 2 y... ¡Ay! Sálvame, mi amor. Necesito boca a boca. Está sacando todo el agua de la maldita no, sí toco alberca. pie. Nada, Ese es mi nada chorrito. como sirenita. Ya ahí Bastante tocas, mayor, o sea, ya. Estoy bastante mayor para el chorrito. Pero bueno, chavales. A mí puedes prestar tu churrito. Sí, mi amor, cuando lo quieres mi churrito. Toma. Pero mi churrito no es churrito, es churrón.
No, ya, En fin, hemos entrenado, hemos hecho nuestro cardio. Acá dije que iba al gimnasio a entrenar y han venido unos cuantos máquinas a decir hola. Saludo a vosotros, sois unas máquinas, sobre todo en especial a un cliente online que tengo que ha venido desde Málaga a decir hola, y es un crack y lleva conmigo bastante tiempo y ha hecho un cambio alucinante. O sea, enhorabuena, tío. Sí. Chapó, estoy orgulloso de ti. Y nada, decir que la verdad que todo el mundo que nos ha saludado en Dream Beach, en todos los sitios en España, yo estoy orgulloso de todos vosotros porque sois unas máquinas, todo el mundo súper educados, súper respetuosos. La verdad que vais a llegar muy lejos todos, chavales, si seguís así. Voy a seguir practicando aquí un movimiento de cadera para esta noche. Para el glúteo. Para el churrito que quiere mi chica después. Churrito. No es este, es otro tipo de churrito. Churrón. Te odio. Chao. Puchi, Puchi. ¿Dónde estamos? De paseo ¿Por dónde? por Marbella. ¿Por? Marbella. Puerto Banús, ¿no? I don't know. Pues Puerto Banús mismo. Las máquinas hemos finalizado nuestro entrenamiento y iba a hacer cardio en la máquina y digo, ¿qué leches? Vamos a hacer cardio en la calle, que estamos aquí en Puerto Banús. Así que vamos a hacer cardio y llevamos aquí nuestra comida post-entreno. Yo creo que eso es solo para mí, ¿eh? ¿Qué será? No pone nada. ¿Qué será? ¿Qué será? Es algo bastante salsa. Y ahora no me tomo mi batido de proteína, me lo tomo ahora. Y esto lo llevamos a casita. ¿Verdad, mi amor? Sí, mi amor. Y ahora veréis lo que es. ¡Sorpresa! Sorpresa. ¡Sorpresa, Puchi! Mira, Lam. mi coche. Eso es una señal. Eso Está es una haciendo el señal. móvil. Nomás ese Pasa. color no. No me gusta. Ese color no. Puchi, Uy, tan perdón. fuerte estás que estás destrozando el piso. Ay. Oh, Es que estoy nervioso por lo que hay aquí. ay, igual yo. Esto voy a dar una pista. Es mucha salsa, muchos games y no es un chip. Uy, sí, mi amor, que se te salen las boobies. Papi. Dámelo. Bueno, máquinas. Vamos a dar un bañito. Esta maldita mosca. Chingada de tu madre. Ah. En fin, vamos a revelar la comida que he puesto en el título. Sorpresa, secreta, mi favorita. En fin. Post-entreno. Lo más salsa para comer post-entreno, ¿vale? Es esto. Que a nosotros nos encanta. Ay, algo que me ha picado aquí en la cabeza, tú. ¿Dónde? Ay. ¿Qué hacen los mosquitos? Vamos a revelarlo, mi amor. Tan, tan. Tienen- Esto es bao, se llama B-A-O, bao, y es mucha salsa. Tienen sushi, Sushi, dices tú. tienen soya, tienen más sushi. Estamos aquí repartiendo salsa por el pueblo de Marbella. Precioso, ¿no, mi amor? Muy bonito. A ver. Como yo. No, mi amor, no tanto como tú. Yo quisiera Marbella ser como tú de bonito. Sí, la verdad. Freaking pizza, and this guy eats the salad, the chicken, and avocado. Está comiendo la pizza él y yo esto. Hoy él se está portando mal. You've been naughty today. I'm being good. Yeah, I'll be sí. naughty tomorrow. Pues hemos llegado ya, estoy reventado, son como las 11 de la noche. Y hoy ya habéis visto, no se me olvidó grabar por la mañana, me he levantado un poco tarde, he estado trabajando toda la mañana y he comido claras de huevo, más o menos unas 360 gramos de claras de huevo y 3 huevos. He comido eso, he ido al gimnasio, habéis visto lo que he comido después del gimnasio, sushi. Justo después de entrar me he tomado un batido de proteína de Procis, la Whey Prime con creatina, que tampoco lo he grabado. Eso han sido como unos 32 gramos. Ahora llego a casa y como una ensalada enorme con un aguacate entero
y 2 pechugas de pollo bastante grandes, que serán unos 300 gramos de pollo. Como una pechuga y media. Una pechuga y media, ¿vale? Como veis, no estoy ni pesando. Estoy de viaje, yo sobre todo me gusta comer mis hidratos después del entrenamiento y de esta manera me puedo comer lo que me dé la gana. Como mañana iremos a un restaurante italiano y comer lo que me dé la gana después de entrenar, y como veis me mantengo bastante bien. Vamos a zampar esto y seguramente después, seguramente no, lo voy a enseñar allá para que no tenga que grabar otra vez, pero he comprado estos yogures bastante altos en proteína de Danone, Yo Pro proteínas. Me tomaré un yogur de esto con seguramente toda esta caja de... Toda, vas a dejar a mí un poco. Ya estuviste comiendo, ¿verdad? Eso pasa. No he comido. ¿Tú has comido ya? Poquito. ¡Me has ching! I'm back again. Bro. You gotta get rid of it. You gotta get rid of it. Thank God, Three berries, man. de Sara, you know. Me comeré eso y a lo mejor un batido de proteínas, no creo, pero ya está. Ah, sí, un poco de sandía. No, esa es mía. That's mine. Es bastante básico, chavales, te puedes mantener en forma, puedes comer lo que quieras después de un entrenamiento de vacaciones y disfrutar de tus vacaciones. Y como veis, ahora tengo mis abdominales aquí, ¿vale? No pasa nada, ¿vale? Live life, live life. Yepa máquinas, estamos aquí en Marbella con Puchi Puchi. Vamos a comer un poquito. Bueno, máquinas, de primero tenemos aquí pulpo. ¿Qué tal está, mi amor? ¿Rico, rico? Queréis venas en las piernas, ala. Ensalada, aguacate entero y de pollo. Una ensaladita, otra ensaladita, otra ensaladita. Llegó la salsa aquí. Bueno, chavales, no tenemos tenedor, pero ha llegado el pollo ya. Así que está la salsa servida. Como veis, ensalada, pulpo y esto, o sea, proteína y grasas y aguacate. Vamos a guardar los hidratos para esta tarde, para llenarnos los músculos de glucógeno concentrado ¿de qué, mi amor? Sorpresa. Sorpresa. Quedaros hasta el final para verlo. Bueno, chavales, de postre hemos pillado un Magnum Sandwich para la salsa, para mantenernos bien vasculares, como nunca comemos mierda. Chin chin. Chin. Salsa. ¿Qué tal está, mi amor? ¿Igual de rico que tú? No. No tan rica. No tanto. No tan rico está. Bien, máquinas, último día aquí en Marbella. Hemos venido aquí a un gimnasio que es al aire libre. Vamos a hacer un poco de brazo. Todos los días hay que entrenar brazo. Nunca se entrena suficientemente brazo. Así que nada, vamos a meterle aquí el primer ejercicio. Siempre caliento un poco con este, a no es mi primera serie ya, pero... There's a hot Conan among you. 314, everybody here knows me. 314, everybody here knows me. I thought you knew. Parece que aquí en Marbella las pesas no deben ser de plástico. Pero por más que le pongo discos no pesa. Deben ser más ligeras. Debe ser en plan de estas que te ponen que son 20 kilos pero serán 2 kilos. Para que te sientas bien. Para que me sienta mentalmente. bien. Hay muchos gimnasios que hacen eso, no es coña, Hay muchos gimnasios que hacen eso. Vale, ten. Pero las pesas no pesan lo que es. Y suelen ser gimnasios así como comerciales, que no son muy de bodybuilding. Sí. Muy bien, máquinas. Tercer ejercicio, vamos a ir a por tristes aquí. La máquina Smith. Un agarre cerrado, pero no muy cerrado, no así. Más o menos a esta distancia. Hombros un poquito más cerca. ¿Vale? Así que vamos a por la salsa aquí. Importante los hombros, mantenerlos para adentro, ¿vale? Siempre como si estuviera doblando la barra, ¿ok?
un poco malo hoy. Tengo como mi mujercita, me pone el aire acondicionado por la noche. Yo le digo que me pongo mal, a ella le da igual. Sorry. Me pone malito. No tengo fuerza, pero bueno. Hay que meterle salsa. Cuando ya no pueden más, le meten más salsa. Y sigues. Y sigues. Rob Lipsteady, cameraman for today. What's going on, man? The Irish camera dude. There we go. This There is we go. diversity right here. Yeah, I didn't see that. 314, everybody here knows me. 314, everybody here knows me. I thought you knew. Man, I'm flossy, no lossy, stay bossy, she moaning. Bien, máquinas. Ya sabéis, estamos en Marbella, pero yo no viajo para que veáis mis suplementos. Creatina, sí, me lo llevo en el avión, no os preocupéis, no se van a creer que esos son unos polos mágicos. Es la creatina, además cuando os vean el bíceps van a decir, vale, ese tío va al gym. BCAAs que ya me he tomado. Hostia, y la otra, o lo tiene Rob en su mochila, ¿no? Los aminos, pero bueno. Proteína, ¿vale? Entonces, que para posentreno, ¿qué vamos a tomar? Esto, vamos a mezclar esto, voy a enseñar los pasos a seguir. Cogemos el shaker. Hostia, ¿Se abre? Está chulo el GPS negro mate, Hostia, y este no. Está salsa este. Sí. Salsa G-Wagon. También es mate, ¿no? Blanco mate, emperlado. Oye, ¿se abre primero el shaker? Se abre el shaker. O sea, paso a paso, ¿se abre? Se abre. Se quita la Se huele tapita, primero a se ver si no huele. huele a mierda. Espera, yo salí aquí, ¿vale? Ah, eso es. Have a good day. Yo bebé 4. You look very good, man. Thank you. I hope I look like you when I'm your age. I'm 53. Oh shit. Siempre era 53. Franco. Vaya bices que se lleva. Bueno, abrimos. Es el Importante. tamaño de dos tuyos. Oler que no huele a mierda, porque los shakers. Salen a oler. Mira, si no llegáis a Es la casa. proteína. Sí, no, pero si no llegáis a casa y instantáneamente lo laváis, lo enjuagáis con agua aunque sea y lo ponéis boca abajo, va a oler a mierda, lo vais a joder en nada, así que ese es consejo, ¿vale? Paso, ya se me ha olvidado el paso número, pero abrimos el agua, Se abre el agua. echamos, yo le he hecho más o menos, ahora no tengo, mira. Es la cantidad que quieras, ¿no? No, es la cantidad que quieras, pero ahora mismo me siento lleno y no me quiero llenar, por lo tanto le voy a echar poquito. Le voy a echar así, porque no me quiero llenar. Sí, yo no quiero shaker porque yo quiero comer pizza. No, mi amor, no Oh, revele lo que córtate vamos a esto, comer sorry. ahora. Estos son 25 gramos, que bueno, lo que yo le suelo echar 32. Que es un paquete, ¿no? Lo que Ah, pasa no. es que si le echo 2 paquetes son 50 y va a ser demasiado, así que le metemos 25 gramos aquí. Sois cochinos y no lo tiréis, ¿vale? Tú. Lo guardáis Mételo. en el bolsillo. Sí. Creatina, este suplemento lo uso yo todo el año, todos los días. Bien, no tenemos el scoop. Ah, sí, lo tenemos. 5 gramos todos los días, no tenéis que cargar, descargar ni leches. 5 gramitos, que es un scoop así, plano. Tengo los oídos taponados. ¿Ya te sientes mejor? ¿Tapamos? ¿Te sientes mejor? Me siento mejor, sí, pero los estoy taponados. Ya cierra. Vale, bebemos. No me gusta. Salsa. ¿Ya? Y hola, mi amor. A ver qué tal tu workout. ¿Te has entrenado? Back. Espalda Mi y amor. tríceps. Muy bien, hola, hola. Y ahora lista para comer, ¿no? Lista. Sí, más que lista. Mírala, ella siempre está lista para comer, mírala. Pero mi amor, ¿te ha crecido el booty más? ¿Te ha crecido más? Sí. Posiblemente. Las vacaciones me hacen fabuloso. Tenemos que estar en vacaciones todo el año. Hola. Bueno, tú estás de vacaciones porque yo estoy trabajando como un cabrito. Bueno, chavales, me pilla un nuevo coche. Caerá, algún día. Ya caerá. O en negro o en blanco. O en amarillo. ¿Dónde lo regalan tú? ¿Dónde lo regalan? A ver, ¿dónde lo regalan?
Me digan dónde lo regalan, que voy. It's actually Bueno, chavales, no hemos grabado la comida. Sí, porque, bueno, no. Oh, se nos ha olvidado. Bueno, tengo fotos de Instagram. Si eso, pongo los snaps. En fin, hemos comido en la pizzería Picasso en Marbella, que está súper rica. Nos hemos comido a medias unos salitos de cebolla, una pizza y pasta. Estaba muy rico. ¿Sí, mi amor? Sí, sí. Sí, sí. Encantada. Pero estamos muy Estoy llenos. llena que no puedo ni pensar. Estamos muy llenos, demasiado. Es que demasiado. Más gelato. Estamos llenos, pero está pensando en helado, ¿sabes? Está pensando en helado. Mira. Helado. Mucha salsa. Bueno, máquinas, espero que os haya gustado el vídeo. Habéis visto como un día en mi vida de vacaciones. En Marbella estoy ahora mismo. Se puede disfrutar de las vacaciones y mantenerse en forma. Así que si os ha gustado este vídeo, por favor, reventar ese like. Dejadme un comentario a ver qué os ha parecido. Cualquier duda, ya sabéis que yo miro todos los comentarios. Y suscribiros si no os habéis suscrito aún, ¿vale? Suscribiros al canal y dale a suscribir. Ve a aventarte a la piscina. Córrele, córrele, ve. ¿Eh? Ve a aventarte a la piscina. ¿Me avento? Sí, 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 ve, ve. No, me lo siento. Bueno, chavales, máquinas, os quiero. Un saludo, espera, adiós, mi amor. Bye. Chao. Yo me como mi sandía. Máquinas, si queréis transformar vuestro cuerpo, aprovechad mi oferta limitada y uniros a una de las más de 3000 transformaciones que ya he hecho a lo largo de los años. La tenéis disponible en mi página web yadosfitness.com, tenéis un link en la descripción.